Buenas noches. El tema de hoy es los animales que llevamos dentro. Un viejo ermitaño se retiró a las montañas para meditar, para pensar. Un día alguien le preguntó: ¿cómo que tiene mucho trabajo si usted vive en soledad? El ermitaño le dijo: no te imaginas cuánto trabajos tengo. Tengo que entrenar 2 halcones. Estos halcones debo entrenarlos para que miren hacia lo bueno, hacia lo bien hecho. Además, entrenar 2 águilas, las cuales tienen unas garras muy destructivas. Pueden destruir a cualquiera. Estas águilas son mis manos. Tengo que disciplinar a la serpiente. Esta, a pesar de estar encerrada en una jaula, es la más difícil, porque siempre está preparada para lanzar su veneno, para destruir a todo el que está alrededor. Esta serpiente es mi rey. Tengo que montar a un burro, el cual no quiere cumplir con su trabajo, es muy haragán. No quiere cargar con el peso en su espalda. Le gusta dormir. Este burro es muy fuerte. Tengo que domar a un león. Este león es muy difícil. Tengo que domar para que no me golpee, disfrutar, creerse el mejor, ser arrogante, ser impulsivo, ser altanero. Este león es mío. Nosotros, todos, llevamos estos animales dentro de nosotros. Debemos de domarlos. Si domamos nuestros ojos para que mire hacia el cielo, nuestras manos para que hagan cosas buenas, para que hagan el bien a los demás, nuestra lengua para que no esté metiéndose en lo que no debe, hablar lo que debe callar, y nuestro cuerpo para que trabaje día tras día. Lo principal es el ego. Eso es algo muy destructivo. Nuestro ego nos hace pensar lo que no es. Nos volvemos altaneros, humillamos a los demás, nos sentimos solos. Vamos a controlar esos animales que todos llevamos dentro, para ser una mejor persona, un mejor amigo, un mejor compañero. Hemos llegado al final de esta hermosa reflexión.